Pasian tawh i kizop kei leh mawtaw i neih hang lungnopna om kei. Inn i neih hang, na i neih hang, sum a om vetvat hang lungnopna om lo ahi aw guai. Inn kilam thei mah, inn sunga lungnopna Pasian bekin hong pia thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin nopna taktak pen David in na na theina, Late nambat 5-te, sun le zana ama thu a ngaihsunsunte mi nuamsa mah na na ci lel maw? Kumpipa khat in zong tua ciang mah na tun lel ahih manin, ka za, ka liangko, ka kumpi, ka gam na ci lo hi. Pasian a ngaihsunsunte mi hampha hi mah tun veve ahi ve. Halleluiah. Khut beng le Topa pahtawi ziahziah le guai. Halleluiah, halleluiah. Khut lamto ni le. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, thum vei ci ngaungau dih ni le, vantung lam na en to le. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak. Khut betna Topa pia ziahziah ni. Maipha a mu nuntakna i hih ding thupi hi. Halleluiah. Pasian maipha na muh ding pen tua dana na om loh dan khat tawh nong kiziatkhiat cianga maipha kimu ding pongman kingah lo. Kiziatkhiat kul ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian maipha a mu nuntakna na hih nadingin ah kizopna thupi ahih manin ah Lai Siangtho hong sim ning, zingte zong hih mah hong sim ning in ah. Johan a lian 15 a neu 5. Johan a lian 15 a neu 5. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh hong kizomte in gah tampi a gah ding uh hi. Topa Jesu in ah i telnop mahmah dingin hong gen in ah, kei lenggui hing, no a hiang na hi uh hi. Lenggui lo neipa pen ka Pa Pasian ahi hi. Kei a lenggui hi in ah, note pen a hiang na hi uh hi. A gui le a hiang a kizop teh hing hi, gah hi. A hiang a gui le a hiang a kizop kei leh keu hi. Ci ciangin kizopna na thupi mahmah ahi ve guai. Halleluiah. Tun hih i biakinn sungate zong kizopna ahi ve. A tang om, a ging om, hia computer om, hia keyboard om, hih lai-ah mic om, hua lai-ah, koi lai-ah em. A vekah meiset a lum demdam mana hih lai-ah na a piang hi loin, hua meiset bul pana hong connect in, hong kizom in, a khau teng hong kizom dimdiam in, a keyboard hong kizom teh hong ging in, hih lai-ah hong tang in ah, a in ah guai. Khuapi sung bang hileh khua lum le aircon hong a vot hong pia in, khua dam le a lum hong pia in, a votte, a lumte, a tangte, a gingte a kizopna in nate piangsak ahi ve. Kizom kei leh tua teng a man hi lian ahi ve. Na nuntakna pen tua tawh kibang lian ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh na kizopna ah a tanna ding mun ah hong tang ding, a ginna mun ding ah hong ging ding, na kisapna munmun ah na kizopna a man nak leh, Topa tawh na kizopna a man nak leh hing dingin lawhcing ngiat ding na hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tuni Pasian maipha a mu kizopna nuntakna gen nuam i hih manin ah, Lai Siangtho ka et teh, no zong en nu cin. Pasian in i vek siksek a mihingte hong it ahih teh hang a tuam lawh diak om hi. Lai Siangtho en leng maw, om ahi ve. Abraham pen ka lawmpa cici ciat se ahi ve. Lai Siangtho i teh Job ah kici lo in ah ka midik Job kici ahi ve. Tua bang dan a na piang ahi ve. Tuate Mosi bang pen ama kiangah ka innsung thu ka ap hi. Mite hileh kamsangte tawh ka kiho hi. Mosi ahileh kamsang kul lo sa in ah kikung tung ho. A tuam deuh khat a Pasian in a tonpih mi om. Thuciam Thak bang en leng Johan kici loin a it diak nungzui Johan kici se ve, metsa kai ve. Tuam lawh deuh khat Pasian in nei ahi ve. Hong itna kikim mah gupkhiatna thu ah a hiang guai. Tunin Pasian in a tuam lawh deuh mi om ahi ve guai. Halleluiah. Lai Siangtho vialte zong maipha a mu i gente, David thu i gen kei leh thu kigen thei pha lo ahi ve. Lai Siangtho buppi sung en leng maw, Pasian maipha, Pasian lungtang a tuak kua ci leh David na kawk kei leh na kawk ding om lo. Lai Siangtho na et leh. Tua hi ciangah Lai Siangtho sungah Sawltak a lian 13 a neu 22 ah, hih bel hong zui se maw le. Ka deih bang a sem ding Ka lungsim tawh kituak mi Jesse tapa David ka mu zo hi, ci-in ama adingin teci a pang hi. Halleluiah. Hih lai-ah ka lungtang tawh a kituak David, ka lungtang tawh a kituak mi David ka mu hi. Pasian in tuam lawhkhiat lian mawk a hi guai hih lai-ah. Halleluiah. Tuni tua David min munsat tektekah nang min ding hi ta hi ve. A David bel a si khin ta hi maw. Tua David min sen taktek lianah ka lungsim tawh a kituak David a cihna lianah nang min hi ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian in David a etteh seivuan sa mahmah, pakta mahmah, a omdan lunglut ngiat cihna hi mawk ai ve. Khai leh, tua leh, tua zahta Pasian in David ka lungtang tawh a kituak cih a lawhkhiat ngau nadinga hih David nuntakna tawm en leng. Mawhna nei lo maw ci deng nei hi. Numei mawkmawk tawh zong mawh hi loin Uriah zi tawh a mawh ai ve. Uriah gal sungah sisak lai ai ve. Mawhna lian nei kei maipha piaktak lo tawh kibang ai ve, leitung khuak tawh tuat leng. Ai ang Pasian mai a mu i cih pen Pasian in ama i lak dan, ama sam dan, ama lungtang a tuak dan khat mi om cih kilang ai ve. Halleluiah. Halleluiah. David bang pen a lungtang tuak lua ahih cianga Jesu min nangawn a kilawh teh David suan Jesu kici sin ai ve. A tapa Solomon in ah a tokhom luah lai. Khang thupha ngah ai ve. Khang kizom thupha ngah ai ve man. Khang kizom a hau pen om pha lo. Ka hauh lai cih khawng a tam mahmah ai ve. Tua ahih cianga aman khang thupha ngah ai ve a tapa Solomon ah. Tuate na ngaihsun lehteh ken ngaihsun kai ve. A tapa Solomon in a zite milim pasian teng hong biakpih takteh Pasian na heh lua ai ve. Ai ang a heh mahmah hangah na pa David khual kei leng aw ci mawk ai ve. Solomon tungah maw, na pa David ka khualna in nang kha hong hih kei ding hi. A sih khit nangawn ah phawk lai sin hi maw Pasian in. Halleluiah. Ei hak telta lai om dong kiphawk nai lo lai ve. I lawmpa a sih khit teh Pasian in na pa David khual ing ci-a lo lo lai zen mawk ai ve. Khang thu a kan Pasian hi. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ni. Tua ciangah ken hih David i tuamdang deuhna, Pasian tawh a kizopna pawlkhat Lai Siangtho tawh en ciangin ah thu ngenin i gamah khangnote tha pia kawikawi kai ve. Tua ahih manin tuni khangnote aw, mi lamdang khat, mi pil bel om mah, mi hau zong om mah, ai a mi lamdang khat na piankhiat ding a thupi ahi ve. Amen. Mi tawh a kibang lo khat na ut leh mi tawh a kibang lo khat mah om a kul ahi ve. Mi kikhawm lo nang kikhawm ding. Mi thu ngen lo nang ngen ding. Mi Lai Siangtho sim lo nang sim ding. Mi tawh a kibang lo nuntakna khat na neih leh mi tawh a kibang lo Satan khat mah Topa'n hong pia ding ahi ve guai. Halleluiah. Khut beng in a Topa pahtawi ziahziah guai. Halleluiah. David zong pen midang tawh na kibang lo in ah, hong si vale. Late 119, tang 147. Zui ziahziah vo. Khuavak ma-in tho-in huhna ngenin kong kiko a, nangmah thuciamna hong tung ding lamenin ka om ni lo hi. Halleluiah. Na ngai o, na ngai o guai. Pasian in ah David pen ka lungtang tawh a kituak pa ci kei hi ven maw? I thulu i sim pen. Tua leh bang hangah hih pa zung kawk kei a aituam lak deuh hiam ci-a i kan teh, hiah kimu ta hi ve. Khuavak ma-in huhna ngenin kong kiko hi ci ve. Aman khuavak ma Pasian hopih ta hi ve. Amen. Khuavak ma tho lian pa, Pasian hopih pa pen Pasian in kumpi ding, milian ding khat in ki-fit hi, qualify hi, kici ngei a ci ahi ve. Halleluiah. Khuavak ma tho a Pasian hopih cih teh bang a la lai ka hiam cih leh, vai dang khempeuh nusia in Pasian masak ahi ve. Mante Pasian hi lo ka cih nopna, agenda masa pen ah Pasian koih ahi ve. Halleluiah. Thangahte Pasian hi lo, mante Pasian hi lo, hun ngahte Pasian hi lo, khuavak ma Pasian aman hopih ta. Guai, khuavak ma-a tho a thungen Pasian tawh a kiho mi khat bel ban lo ding cih bel a tisia. Amen. Pilna neih leh hoih semsem. Sumziat a neih leh hoih semsem. Amah a lamto ding mihau milian a forward ding a neih leh hoih ta peuh phamawh khol kei. Ahi a, sumziat la nei lo, nang hong lamto mi la om lo, pilna la nei lo a na om hang, mantakin Pasian tawh kizom lelleteh mi nungah om lo ding. Amen. Halleluiah. Tu lamlamteh ka gim luat ciangin ah ka tangzo nawn kei hi. Ka thubulphuh, ka gospel pai cilcil a 99 pek pana ka bulphuh pen ka bai lo, kei tawh kithuah peuhmah. Zingsang khuavak ma tho ding. Hi ngiat. A tawpna thu a nget nop kei le zong ngen lo ding, lum nawn lo ding, tho khia ding. Gospel i mumu ci bang thei lo a ci ngiat. Tua tawh ka pai tawh, ka tai tawh, Topan hong taipih suak ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah David pen khuavak ma-a Pasian hopih ta cih pen Pasian in pen pakta mahmah ta hi lai munah. Emaw, Lai Siangtho sungah Pasian sathau nilhte en lete zong Abraham tho a cih banga ki-at lo ai ve en lete. A Lai Siangtho en le cin Abraham tho baih a ci ai ve. Gideon tho baih a, Joshua tho baih a, Mosi tho baih a ci ai ve. Tho a kici lo, tho baih a ci ai ve. Tho haka peuhmah khat zong om lo. Nai 10 dong ka muih lian dong a, mi si bam ngei lo. Ei pawl khuavak ma tho a thungen sa, khuavak ma mang manman lai ve ngei pawl. Tua ciangah hih bel ka maipha a mupa cihtak mah dingah bel ken a tampi takte lakah maw. Halleluiah. Leitung vai-a MP khat, wanzi khat, galkap mang khat, sumbawl hau khat, na mai-ah na bat loh mi khat pongpong a tangthu na kan leteh a tamzaw a tho baihte ahi ve. MP wanzi khat kiangah hawh in tho nai lo cih bang, ulian tho hak cih bang mi ei nuai lo ahi ve. A na thote ahi ve. Tua ciah David in ah milian a suah ding pen tua pana amah a letkhana kilang ta ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh na kipsak sin ua le naute. Topa minthanna tang ta hen. Tua ciangah Solomon a lian 7 ci vale. A neu 12. Zingsang tho baih in mangkawl singteh a pakna hiam i en ding hi, ci-a kei kiangah hong zing paite itna letsong ka pia ding hi. Halleluiah. Solomon a lian 7 a neu 12, zingsang tho baih a ka kiangah hong zing pai pah liante letsong ka pia ding hi. Lai Siangtho in ci mawk hi. Topa minthanna tang ta hen. Lamka lam ka pai cil lai-ah CBA nupite ka tentan piak khat pen ka pai kik dong a nuntakpih khat uh om vial lai. Paunak a lian 3 a neu 9 le 10. Na an pal tawh Topa zahtak in. Tua hileh na inn dimin lenggah zu na hau ding hi. Tua hilh ciat. An pal i cih pen maite maigah, aktui aktak, sum le pai, gantu ganta, nate zong an pal piak ding hi. Ai-a, na ahi lo, na sih dong an pal na piak theih khat om a, tua pen i thawh phet a i pau masak penpen Topa, ahih kei leh Halleluiah ci-a Pasian i hopih lian pen an pal hi ci kai ve. Halleluiah. Nang zong na thawh phet lian a Halleluiah Topa ci-a Pasian na hopih pen an pal hi mawk ai buai. Amen. Amen. Tua ciangah i thawh phet lian a Pasian an pal na piak pen thupha om. Tua ciangah tho phet khawng zong nupite khawng bang hang biak buak lo ding. Nai 10 khawng ngak ding. Nai bang en pia ding, hang nuam le nai bang sa ta le ci dang ding. Tua ciangah tho phet lian a Pasian a hopih pa, khuavak ma Pasian tawh kizom pa, Pasian in ka lungtang a tuak ci hi, ci-a mu kai ciah tua thang pia hi ngei. Khut bengin Topa pahtawi siasia le guai. Halleluiah. A nihna ah hong sim le, Late 119, tang 164. Lai Siangtho simsim aw, na kam a sian suahsuah suak nai ve. Nangmah biakna ngeina kipte hangin nisimin sagih vei kong phat hi. David kammal tuate pawl la mahmah kai ve. Topa aw, ni khatin sagih vei kong phat hi ci mawk ahi ve. Amen. Ni khat ah bangzah vei phat? Ei ni sagih ah khat vei kikhawm in lap lo lai. Lamdang ka sak, no kiang zong hinteh, a koimah peuh ah kikhawm a lap lo tata, ciah pai nuam zaw lai. Hei! A huam thung e, kal khawng peuh na ciah he ya hi mawk uh. Laktohna om ai maw le bang a hiam? Lepsia om a kei hong kinusia zaw e ve. I cih leh lepsia hi lo lawmte na ciah mawk ai. David in ah ni khat ah sagih vei Pasian tawh kizom ai ve. Halleluiah. Tua pa bel ka lungtang tawh a kituak pa a kicih a kul mah kei te. Ei nipi ni zingsang bek kikhop dingah tua tua nangawn lap lo a nunggual a tu. Mi Pasian phat a diang liahliah ta le tu hi ci a din sawm lo. Pasian la phat nuam lo, phat nuam lo phamawh kei, a veih peuh na sang hi ci a. Pasian maipha gen lo a dek pha zong mu lo ding. Khangnote mau nuih tultul kei vo, tuate no a dinga khantohna ngai aw. Amen. Mi lamdang khat a na pianna a hong gengen ta kai ve. Pasian tawh na kizop nak leh na maban hoih ding ai ve. Halleluiah. Ni khat ah sagih vei kong phat hi ci. Hih lam kong nawk toh cih lai khawngah ni khat ah sagih vei phat pen nai 5 in phat a, nai 8 te phat a, 12 te, nitak nai 3 te, nitak nai 9 te, cia nai 20 le nai 4 ah hun sagih vei la Pasian phat a khut ka betsak ziahziah hi na. Tu lamlamte Pasian in Thang Khan Thawn aw, nang sagih cih le kei sagih cih kibang kei ci mawk ai. Sawtsawt lai. Sagih cih pen khatna Judah mite a dinga Pasian nambat ahi ve. Guk cih pen 666 cih khawng hi dawimangpa nambat ahi ve. A pai ze pongpong a maw. Tuate sagih cih limlim pen gualzawhna lak nambat ah a na lak uh ahi ve. Gentehna Naaman galkap bupa bang Jordan gun ah sagih vei kidih ahi ci ci cia sia ahi ve. Tuate Jericho bang pen sagih vei kimvel in cin sagih zang mahmah hi e. Sagih vei dong a tu hangin ci khawng sagih cih pen a tawp khak hi na giat sang tamzaw ahi ve. Judah mi ta maw. Ei a bel thum dan ahi ve. Kipsakna lian a om khol lo hang. Van zong i dom ciangah khat nih thum a ci ve. I dom zawh kei leh li nga guk i ciangah a nambat bek pai a van pai lo. Mai zong i sin ciangah hello, one, two, three bek kici ve. Four, five, six, seven, nine, 10 kici lo. I kitot ciangah zong a khat veina, a nih veina, a thum veina cih Zomite uk dan hi se ahi ve. Ei a bel thum hi na. Judah mi ta pen sagih ahi ve. Tua hi na amau pen sagih cih pen a gei zong a a tuat uh hi na. A sang pen nambat hi pah in kuate zate om ta leh sagih tamzaw hi mawk ahi ve. Tua hangah Topa Jesu kiangah khat hong pai in ah, Topa, mi khat mawhna ka maisak ding ciangin sagih vei dong maisak ding ka hiam cih dotna om hi ven maw. Topa Jesu in ah sagih vei maisak inla a giat veina vik phei in ci lo ahi ve. 70 mun sagih vei na maisak in ci ahi ve. A khiatna i theihna 70 pen sagih tawh khangsak dingin tua teng maisak dingin tua ciang thuk thei ta a cihna zong hi lo ahi ve. Maisak suaksuak cihna ahi ve. 70 mun sagih a cih pen. Tua ciangah sagih cih pen a gei zong a tawp khak hi na. Topa aw, ni khat ah sagih vei kong phat hi a cih pen na ni khat ah hun sagih vei la Pasian phat hi loin kong phat tawntung hi a ci hi zen ahi ve. Khut beng in a awng siasia bang guai. Halleluiah. Halleluiah. Hong ci vua le, zingsang Pasian. Hoih tak ci, zingsang Pasian. Sun Pasian. Nitak Pasian. Pau khempeuh Pasian. Mante bek Pasian hi lo. Hun khempeuh ah Pasian. Mumang pau nangawn ah Pasian hi zen ahi. Amen. Mumang pau nangawn ah Pasian om thei mai. Ei, mumang pau nangawn ah kitawng thei bek. Kei bang tentan ka piak takteh tua dana a rawng khawngah kong pai kei, gamdang khawng ka pai a, a hi ciah kizom teh sun tawh zan tawh ki-awng ahih ciangah i mu leng zan ciang tua suna a khui ding pai ahi ve. Ka tate bangin, pa, nang zante tentan piapia nai mang ci. I mumang pau ciangah a khatna ah khawng ci ci ciangah. Mumang pau nangawn ah Pasian. Tun zong ka lungsim ah thu dang mahmah om man lo. Kakte lah hong pan to, Topa hi den, zan ni a dal khai a Topa hi den, tun zong Topa, zing zong Topa, Topa hi den. Kiman lo, mi gensiat ding khawng a kiman hi lo. A kigensia nuam lo hi lo, man lo. Hei! Mi gensia siate pen a mi hoih lo zong hi lo, man lua hi maw. Zong a man diam thei khang mi gen sawn mai zak hin. England te bangin ah mi gensia siate man in zato a puakin zatui sun. Natna hi ci. Hei! Tuimangte England pai leng zato lum ngeingai ci ci. Ok, pai dang mai ni mata. Na lan lam ah pai zan ni. Pai cia. A man pen kong phat tawntung hi. A pausial Pasian hi takpi ei David en lete a Lai Siangtho ah maw. Husang thei khempeuh in ka hu tawp dongin ka hatna khempeuh, ka hihna khempeuh cia a pumpi a gilzang a sin a lungdong ah a vek ah Topa lot den, Topa hi den. Pasian gimnam ah a nam ai ne. Khaini muamte muam nawn ta kei le pum nam veve hi. Puarat pa Pasian gimnam ah a nam hi ngiat. Kei zong USA va pai lenglang sam hi bekin. Kha guk visa ka ngah hin, kha guk a cin nang ni 13 khawng bekin sap. Tua lo teng hua lai-ah a va om hi na. Ka tuna kipana ka pau, ka ciah dong, ka ihmut lo sungah pau. Mawk pau lo, Pasian thu gen den. Mi bel, a mi euna bel hi kei na. Pawlkhatte bang bel amau nipi ni zingsang hun zat ding, ni khat ni pana a ngak uh ai ve, a lum kei uh a cim lua ai ve. Kei a tua hi lo. Ni khat ni man lo, ni nih ni man lo, ni thum ni man lo. Man ni ding a na gual kei. An nangawn kine zo lo. Worship zong kei ahi tantan a pai. Worship pai, thu gen, ki-ap, thu ngen. Hun man cianga kilen hi lai. Tua kilet zong pai het lo ai ve, i kim khit teh. Mi 200 nih khawng tua kilet khawng ol lo ai ve. Aktui nek kei le. Kilet khit teh man kizai. A loma khat vei kizak, tuate khat ta, khat ta. Tuate an ne hong kisam. Gim ni ciai sia thawn ne suk o, hong ci lel leu a pha ding hi na. Thu ngen phot ding hi se. Inntek thuzaksakna hong phot. Inntek thuzaksakna zong USA te ei kiang bang lo. Nga phak uh le nga in gen mawk ai ve. A om zahzah uh a gen. Tuate hai ngak thei ngak a ngak kei hang. Tuate thu ngen, hong kimawk piak lo, thu ngen thalawh phot kul. Lum ding ciang thu ngen. Ihmu tho Topa hi den kei. Man mahmah lo. Tua cianga David in pen, oh, ni khat a sagih vei a ci pen ahi thei ding mah hi ci mawk kai ve. Halleluiah. Halleluiah. David tuamdang deuh na gengen hi aw. Bang hangah ka lungtang hong tuakpa kici hiam a cih teh nang zong tua bang mi na hih ding a gengen kai ve leh. Pasian in hong tuam kawkkhiat khat na hih ding. Amen. Israel ta 12te zong unau 12 ahi hang a maipha muh dan uh a kibang kei lel ve leh. Joseph kumpi a suak a a dang teng a na tawh kei lel ve leh. Unau nih le thum pha hang i dinmun a i level a kibang tuan kei pah ve na ci uh na. Pawlpi khat i hi hang, beh khat i hi hang, innkuan khat i hi hang, Pasian maipha i muh dan kibang lo hi ven. Maipha na muh ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng in a Topa pahtawi siasia vo le guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah i et tak ciangah David pen ka lungtang tawh kituakpa Pasian in tuam cih kei ve a bang hi teuh ahi a cia i kankhiat tak ciangah, oh, khuavak ma Pasian tawh kiho mawk ei. Pasian masak ei. Aina, ni khat a hun sagih vei la hi kei in. Pasian, Pasian, Topa, Topa hi den kei. Nuamsa Topa, nuamsa lo Topa, sum nei Topa, sum nei lo Topa, cidam Topa, cina Topa. A dinmun tawh amah kinga lo Topa hi den ai. Amah zong galtai mun mahmah hi aw. Ka galte mai-ah an nong lu hi mah ci phohphoh kei, sa man zong gal mah na nei kei cianga. Topa ompihna a man na ngah mawk ai ve guai. Halleluiah. Khut beng lai uh, Topa pahtawi siasia vo guai. Halleluiah. A cianga hih lai-a nungakte khong bang, no numeite pen hampha mahmah nai ve ua. Na mel uh pen a zia nai ve. Hi e. Mel in thupha ngah thei aw. Hoih lela kimudah om ai ve. A kitang huat khawng om thei ve. Hoih lela lo napi ah it bang ciah dong se. Tuate Topa i ompihna khat ai ve. Zingsang khuavak ma khawngin Topa tawh kiho inla. Pasian phatphat lel in ah kikhawmkhawm in Topa tawh kizomzom lel lete na mel ngiat in thupha ngah thei ai ve. Nang le nang khawng manah khat vei khawng selfie ziau ding, kizai ziau ding in ah phek lawn khia le ci. Hun nuam khat ci le ci. USA a Thang Pu in ah hoih si cia hong ci pah lel le. Nang bang ci ding, na kamsiam hi e ci. Hei! Aman bang ci ding, phone sum kong thun dia. Nang bang ci ding, ana huai e. Ci in deih pian. Tua takte na pa kua a khong ci ding ai. Lem pian ai cianga Zangkong va tuak sukin USA ang la vingveng thei le lai. Na cina. Maipha na muh dei cih nai ve. Amen. Tuate Sia Thawn bang USA ang pai ding inah. Vai vet pai ding a nong ban ua na gen Sia Thawn nak man lua. Ka mel in thupha ngah takpi in tung kei USA na om ing inah. Ho, na ciahte mawtaw na lei o. Nuam ngai kawh, maipha na ngah dei cihna hi bek. Maipha na ngah kei ngawngawng leh aina. USA lam hi lo ding. Sia Thawn kei khuang pha ming ei. Ka lawmpan zung huansak ei. Aman zan nitak hong vuai mah. Hihte gel pen kamsanna ahi ve. Amah ko thugente pen kamsang nam khat zong ahi ve. Tua ciah a nih ah a vom le a kang ka gen tuak hinah maipha na muh ding, na kizopna a man ngiat ding thupi mawk ahi ve guai. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi siasia sung le guai. Halleluiah, halleluiah. Pasalte zong, tangvalte zong, i lawmteng gamdang tungta ei hi lai-ah cian lai kei cia lungneu ding hi lo inah. Laitan na neih khol kei a mi kimatmat teng tawh hih khawngah holkhul khawngah na mawk om om hangah Pasian tawh hoihtak kizom lel lecin, thu ngen mi khat, Pasian tawh kizom mi khat, biakinn a tung mi khat na hih nak leh. Halleluiah. Ei zawn ve va hanga a hau luang he nong ngai le lem le lai ve. A zawng le a zawng kiten baih lo. Ka cycle kisia hi ve, nang a awng na, na sungte kiang cian ci ka lai, kei a sia zaw hanga pha khin e. Ei a sakna sia zaw masa zaw lai ding. A hau lua khat in hong ngai lel le bel kei bang gospel pai ding mawtaw hawlsak pak aw Thangpu hong ci phei den. Ka lai Sia Thawn un mah hi bengin man lo. Ka sungte se beng ka teng khempeuh kei tavuan. Na sa mah ne. A se CB teng khong kei tavuan hi. Cia a sung hau lel a lemna khat om ahi. Ai na. Tangval pawl. Maipha mu lo a lulok kei a na om hei hai a lawi mi mu bang a na om lela lel bel. Sia Thawn kei ka ni ka sungpa tawh kilai inah. Aman tokhom tawh hong den ken bawh phei. Khong. Sungte tawh kilai khong om ai maw. Ai na, JCB pawl hong pai lo ding. Tua hi cianga khangnote ading bang phadeuh tuni thang guan nuam hing. Pasian tawh na kizopna man ngiat ta hen. Halleluiah. Ka lungtang a tuakpa David a kici lian mah bangin nang zong Pasian maipha a mu a hi ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nang adingin khut bengin kipsak ziahziah le guai. Halleluiah. Hong si vale, Late nambat 84. Tang 10na, mun dangah ni 1000 om sang nangmah kiangah ni khat om nuam ka sa zaw hi. Halleluiah. David in Pasian a teel dan maw? Mun dangah ni 1000 om sang na kiangah ni khat cia Pasian teel hi ven maw? Na ngai o, mun dang ni 1000 hong hiat cian ding e. Mun dang ni 1000 a cih pen hua lui kawm khawng a gen hi lo ahi. Mun dang a cih hua dai kawm khawng hi lo, hua ekbu gei khawng hi lo. Mun dang a cih hua lai a gam palak tho vai lak khawng a gen hi lo. Mun dang a cih maw, leitung vai a nopsakna 1000 a gen ahi. I tel na. Leitung vai nopsakna bang ahi a, sum nei len zong i lungnuam mai ve. Photphot in leitung ai cia maw, sum tawh nopsakna, nek le dawn tawh nopsakna, nikten puansilh tawh nopsakna, muhna tawh khuabal kawikawi, vak kawikawi ding, tourist ding, vanleng tawh vanleng kawikawi ding, leitung nopsaknate en kawikawi ding, nopsakna. Za nei ding, liangko nei ding, panmun nei ding, nopsakna. Leivai a nopsakna, sum le pai, numei pasal a kipan nopsakna 1000 sang nangma inn kongkhak a cing. ni khat na kiangah a ompa utzaw ing ci-a Pasian teel ngiungeu maw kei guai. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hong tom gen ning. Mun teel loin Pasian teel ahi ve. Mun teel lo a Pasian teel David in ah mun ngah ahi ve. A kumpi tokhom kip. A teek khua muh nawn loh dong tu hi ei. Tanglai a kumpi semte a khansih vive hi Sawlte khawng. A hatte khawng a ta vek uh a. Kumpi tokhom peuhmah a kui tung kuamah om lo. Khansih mang khin uh. David a teek dong khua muh nawn loh dong a tapa Solomon tungah a khut a ngah a tavuan a luai dong. Kumpi tokhom tung tua. A tapa in a tokhom luah lai. Mun teel lo a Pasian teel pan mun ngah zaw ahi ve. Halleluiah. Hih thusim a tel in Topa in thupha ta hen. Amen. A taktak siang gen lel le. Naingan zik en hi kiangin. Tua i Kawlgam buaina khawng bangteng bangteng na gen zelzul uh hanga khat ahi ve. Mun kituh hi ve. Tua ciang pan hih teng a gahkhia hi ve. Mi kimawk kap nuam hi lo. Mun i kituhtuh le tua ciang tung kha. Na ci uh na. I Kawlgam buaina mun kituh. Pawlpi buaina mun kituh. Association khawng buaina mun kituh. I lawm association te khawng lawmte zong mun kituh. Leitungah mun kituh a kibuaite. Ahi hang tuni ute naute mun taktak, mun hoih taktak na deih leh mun neipa Pasian teel in. Mun hong pia ding i Pasian hi zaw hi. David in mun teel loin Pasian teel a, Pasian teel pan a khan sungin mun ngah suak hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ding guai. Halleluiah. Kei bang nong thei uh hi na. Hih teng kong pai tung pan a pek khat pua kong pai. Mun nei lo pa kai ve. Pastor zong hi lo. A khua theihpih zong hi lo. Mun nei lo kai ve kei. Ahi hang khut bengbeng in Topa phat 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 in kalsuansuan in Pasian tawh kizom kai cianga Pasian in mun hong pia hi ve. I Zogam pulpit teng ka din lohna khutme kuai leng kikuai thei ding. I Zogam bup Kawlpi Zangkong, Malaysia, Australia, USA donga Mangkangte pulpit nangawn a mun Topa in hong tusak, hong dingsak ahi ve. Mun teel loin Pasian teel kai cianga mun hoih ah hong dingsak i Pasian ahi ve. Halleluiah. Kawlpi bangah leipi tui phum khawng a tam pen pawl hi lel ahi ve, i Zomi sungah. Inn 600 bangah pha mihmiah lel ve lawmte. Agapete khawng inn 700 khawng pha e. Kawlpi dungsuk pi lawta khawngte tawmsan lo. Tuate na Topa in hong dingsak. Gamdanga Aussie ka va painate bang na mu nak guai. Tua puankang sesa khat ka sinan hi uh na. Topa Jesu dan pen e. Tuate khawng Mangkangte pulpit hi e. Ei mite in biakinn a nei zo suai ding hi lo. A bai ding hi lo. Zong a kimawk lam thei hi lo. Khuam kua tawh a mawk phuh thei hi lo. Dan a om. Sum na nei e wa hanga kilam thei lo. A gam law khat a om ai. Tua hi cianga Mangkangte pulpit na lenga Topa in hong dingsak, mun hong pia. Bang hang? Ken mun neipa teel kai ve. Halleluiah. Nungakte, tangvalte, Pasian teel in. Ni thum ni delin Pasian phatin kikhawm in. Sani ni, Nipi ni, nitak kikhawm in. Lai Siangtho simin Topa phatin. Topa Pasian tawh na kizopna manin Pasian teel den in. Pasian na cih det leh mun hoih ah hong koih ding ahi guai. Halleluiah. Khut bengin a kipsa ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tuate tuni hih David thu gena, hih copy a thak laite David gen suak le. Hih David pen a uang lua ta zang ahi ve. Pongman dan a man zang lo. A val ta dan Pasian tungah zang ahi ve, a Lai Siangtho ka et teh. Nakpi in Topa ka kalsapa cici ciah ve. Topa ka sama cici lo. Nakpi in ciah ve. Hei, Topa ci dan lo. Topa Pasian aw ci dan. Hei! Ciah. Topa ka sam ciah ve. Nakpi cih tua hi lo ding maw? A val ta zang ahi ve. Tuate a khua na kihal in a zi a ta a ganno teng a na khempeuh teng kila. Tua lai-ah David a kap hi kici lo in ah, a thabei dongin a kap hi cici ciah se ahi ve. Amen. A val ta zang ahi ve. Filistia-te khut sung pan thukham singkuang hong ciahpihte zong Jerusalem hong tunte David a lam hi kici hithiat lo in ah, a tangguak in a lam hi cici ciah se ahi ve. A nunggual a khut a beng hiathiat hi cih dan hi lo amah. A lawng pen Saul kawmin ahi cih dan hi lo. Ei bel khut siangthote lamto sa in. I cih kuakua zaw lai. A koi hi zaw hiam kithei lo ai. Na kilawm hi Topa peuh cihcih mah. Nang bang om lo hi Topa cih kikhuankhuan. I lawmpa peuh tua bang kikhuankhuan pawi lo. Pasian phatin a tangguak in a lam hi ci zen vaw. Hih lam kong pai toh cil lai hi. Selbung kuam toh khawngah tua thu genin David a tangguak a lam hi. A guaktang a lam giahgiah hi ci-a ka gen leh i lawm pawlkhatten biakinn sung hi kei sia thawn hong ci sia. A lam deih pha loten biakinn sung hi kei hong ci, kei hong dawng teitei. A mun thupi kei. Biakinn sung hi taleh, vokbuk sung hi taleh, ekbuk sung hi taleh, a mun thupi kei. A mai-ah a phat pau kua hiam cih a thupi hi. Suai biakinn sung bangah phat dingin a mai-ah a phat pau pen milim na hi leh Topa nuam lo ding hi. Ekbuk sung vokbuk khawngah phat dingin a mai-ah a phat pau a nungta Pasian hi Topa lungkim ding. A mun kisai kei, a phat pau thupi hi. Ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phat a he cha. Pasian phat tangguak a lam giahgiah. Saul tanu kumpipa tanu pen a zi hi pai Mikhel in paden pauh panah na en inah. Nu aw, lenglang aw. Lawmpan a zahpih lam pawl mu lo, Pasian bek mu hi mawk ai ve. Amen. Tua kong gente, dente ei zong i vekin i puansuah ni lam ni a ci hi lo kai ve. A khiatna bai a, a kumpi puan mangngilh, a za mangngilh, a za thu mangngilh, kei cih amah kiphawk nawn lo. Pasian bek zaza mu hi ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah hih David bel ka lungtang tawh a kituak pa Pasian a cih bel a khial lo mah hi ei ci a ken mukhia kai ve. Hih pen ka copy mahmah ka nuntakpih ngiat khat hi ei. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah deng guai. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin hih David nuntakna etkak a tunin Pasian maipha zong ding hi teh. Amen. Hehpihna sungah zong amah na nel peuhmah ai ve laizang David pen. Singlamteh hehpihna thu a tun ma amah hehpihna sungah a om khitna kilang hi. Samuel nihna a lian 7 a neu 18 ah, Topa aw, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? Ci ai. Tua pen a zawn lai-a a pau na sak le hi lo ahi. Tuu khawng cingah hua lai-a lo palak khawngah a tai phuatphuat, kehleng lak khawngah, ei kiang phei le hua khawngah, holkhul khawngah, a zawn phangphang lai khawngah a pau hi lo. A zawn lai-a a pau hi le bel kua hi lel lo mah ai ve. I lawmpa hau khin ai ve hiah. Galkap mang neih zihziah, nasemte phe ziahziah ta, tom gen leng hau ta, a za khang khin. Tua ciangah kua hi lel ka hiam cih a pau khiasak pen Pasian hehpihna bek hi a ci ahi zen ve guai. Halleluiah. Ei pawl hi leng kua hi lel na hi hiam ci mai dih ve. Kumpi hi lo zong thuak hak kei hi ve hang. Hausa pan lai pia ding ang sawl pak nangawn zong vandak kei hi ve hang hi na. Kumpipa viavua khat in kua hi lel ka hiam cih a ging khiasak pen ka thaman hi kei. Lo palak pan, tuucinna pan kumpi tokhom ciang hong koih pen Pasian hi ci ei a ci ai ve. Amen. Amen. Late 18 cia le. Tang khatna, ka thahatna Topa aw. Man mahmah ai ve. Samson in ka hatna ka sam hi ci a ci a si ai ve. David in ka hatna Topa hi ci-in hat suak ai ve. Kibang lo, nang zong inn le lo ka neihna, zi le ta ka neihna, tuni ciang ka ciadamna, ka thaman hi ci kha kei o, na thaman hi lo ahi. Leitungah na thaman them zong om lo. Ka kampha khawng ci kawh, nang kam neih kei teh, Pasian hehpihna hi ve. Halleluiah. Tua hi ciah man, ka thahatna Topa aw a cih a khiatna pen suangtang lawn phei bel kei hi mah ing. Goliath tuk taktakna bel suangtang hi kei, a tuksak bel Pa aw nangmah na hi hi. Video ta zong song danin bel suangtang lawn bel kei hi mah ing. A tuksak bel nang na hi hi a ci ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei pawl Goliath khawng that lehang ka thahatna Topa ci khol lo dih ve. Na ci uh na, zu lei khat man le teng Facebook den na nuam dih ve. Nu Lun lawmpa bang, Pa Lal bang vasa khawng ten pahpah hi ve. Mu takpi ka ve. Hoih thei zaw le. Hih zahzah zong bang ci mat a hia. Tua hi cianga ei pawl Goliat khawng that peuhmah leng ai na. Na ngai bale. Kei a David dan ci ni. Khai guai. Kong pai nang zong haksa ina, zong sak khin sam nu cina. Ka Goliat tha vai khat te cing pang dih ni nge. Halleluiah. Pian kha kha dai a. A thu hi dan hi e. Lui sungah tuaksuk suang tangtang nga tawng kah to. Ka pai to le na ding ngemngam zong mai nga pak het lo hi ngei. Siana. Kei mai nga pak lo. Pai phei ina amah zong pai phei kei pai phei ka suang tang ka lot le. Tuksuk lian. Halleluiah. Siana la. Tua hi takteh. A Goliat tuk ta ciah maw. Goliat tuksuk ta ciah ka phone la pah ding. Goliat tawh hun nuam khat. Ci pah ding. Online hatna khat a pai pah kengkeng ding. Phek phek tuk ta ei. Phek. Lawn khe ta. Hi lai-a nungak ten comment hong pia ta ei. Ha si cia sia thawn. Hei! Lawn pha mahmah ni teh cikpi khat nangawn a lawn khia hi ve cin. Mihing maw kiphasak baih peuhmah hiang i mawh sang. I mang a hoih nangawn kiphasak man hi. Puanthak na silh lam pen kuaman hong thei het lo napi in na paidan na thutuam pung zen ahi ve. Numeite bang bai zen ahi ve. Numeite pai a hong bai pia le a puanthak lai ci na. En a khena i sak le a puanthak luan ahi mawk a, a khena hi lo. Tua hi ciangah hehpihna sungah lut ciangah zong i lawmpa pen Pasian maipha muh tak ma a hatna khempeuh Topa na pia to ahi ve. Kei hi keng ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Mawhna ang bawl takteh kamsangte va pai inah Nathan. Ei! Mi zi tawh mawh ci. Ulia zi tawh tua bang tua bang hi. Va gen. A mawhna a kigen phet liana a zu khan het lo hi pa. Topa, hih cia ka phak khit cianga mawh nei nong cih i zekai ruate. Late 51 tang 5na sim ve. Ka nu gil sungah ka om lai peka mawhsa hing ci zia vai. Pasian khiang suk zia vai. Na tel man na. Ka gol khit ciangah mawh nei nong cih man mah zekai la zawteh ka suah ma mawh khin hing ci le lai cianga Topa lungkim le lai ve. Amen. Ei khawngte hi leng paulap zong kei ding nai ve. Tua man ci ci sai ven tua kei la kai. Phong se se dah lai ve tua. Kei a ut hi kei na man ci ci sai ca. Ci mai di ei po. Ve i mai kei. A man ne ni ang ci ai ca tua. Tua kei ka ut het lo mai. Mi ngawh pial pual mai di na. Tua i ciangah tunin hehpihna sungah zong a nel ding a Topa in thupha pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah maw le guai. Halleluiah. Halleluiah. Ka thangah mahmah tua teng lakah tampi takte lakah mundang ni 1000 sang nang kiangah ni khat tua pen ka lungtang sukha pen ka gen teng lakah. Mun teel loin Pasian teel in, Pasian teel pan mun ngah cih pen ka sungah lut cih takah lut ngaungau zen ahi ve. Amen. Pasian, Pasian cin teel in, mundang lei, mundang cite, daikawm khawng gen hi lo ngei mai maw guai. Leitung vai nopsakna 1000 sang, na inn kongkhak cing piada hi le lai. Tua khat ut lel ing. Hih inn kim khawngah saphuk lai ciah khawng a tawm hi lel leng zong ut lel ing. Nang kiang hi peuh leh cia Pasian teel cia Pasian mun pia mawk ahi ve guai. Halleluiah. Tapa taimang mihaupa kiangah vokcin ding a om na cia vokcin tektek a dawp na sak le hi lo ahi. A tangthu leng vokcing hi ci ven maw? Vokcing ding a om na mihaupa cia vokcin tektek a dawp hi lo. Mihaupan tapa taimang ama omzia zui-a nasep a piak ahi ve na theih kei leh. Amen. Amah a pa kiang pan taikhia hi tai cianga thu la ngen ngei lo, Lai Siangtho la sim lo, sumpi la khe lo, la kikhawm ngei lo. A kai khen khang a mitnai khut tum cia khat pha, a sam teng kizial, hikpi tawh khahpi tawh kizial nennan, a lawng pen tawh kek, a phei tawm sung ten kek, a sungah tawh bang thum. Ke om netna tai cianga mihaupa Luseite bang ai leh haupa, inn lawhna tuh la om em? Sum tha lawh ding a om na, a va cih leh mihaupan om mah ei, nang tawh kituakte om ei, a kici ai. A et tak cianga lawmpa a kai khen kai cianga, ehe, nang tawh kituakte om ei lo, vok va cing lo, a kici ai. Aina. A yang tapa taimang, a taimang ai ta keu ta zong na ci uh na. A taimang ai ta zong hih bang dan in ah, taikhe nak tawh, lawngpen tawh, ai pet khat tawh, khoh khoh tawh pai sinsen ding. He, mihaupa, good morning. Khua mial ta le good morning ci. Bang ci, mihaupa, nasep ding a om hia? Nasep hong zong hi veng. Ci phei le, hih bang sinsan khat pen vok va cing o cih ding pen ana huai peuhmah hi ve, en di ve vua. En ve vua. Lem, lem lel lo maw? Senpi lel mate. En ve, hih bang sinsan khat vok va cing o cih ding pen ana huai lua. Nang, oh, hih bang dan. Oh, nang maw? Zese va pai kik o. Pai kei le bel nang pen khuang pha lo na. Mai khot. Hong kici ding a ciang. Ai na. Tua ciang a tunin mihau pan tapa taimang a omzia zui-in nasep a piak mah bangin i kikhop sialsial a hau Pasian a zong, a hau Pasian a bia i hih manin na kikhop ciangin na omdan hong thupi mahmah ding hi. Amen. Na tut dan, na kithawi dan, na puansilh dan, na samhet dan, na khutlap dan, na thunget dan, Topa tawh na kizopna, na kisetkat dan, khutlap dan, Pasian deihtakin na zon dan zui-a, ho, cia nang pan nasep hoih hong pia ding hi mawk ai ve. Mun hoih hong koih ding i Pasian hi mawk ai ve guai. Khut bengin na kipsak ziahziah uh le guai. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni kizopna thupha a khatna tua cinin zing ciang a nihna zom kik ni, i vekpi na ding to ni le.